Chabwino, ndi Saube, mmene wanenera, like moyo wako, kwenikweni iweyo khumbo lako limakhala lotani? Khumbo langa ndi lapamwamba. Ndimafuna nditapanga zinthu zimene anthu amene amakayikira, anthu a disability, akhoza kukhalako ndi nthawi yoti akhoza kutani, ndikuma kukhala ndi nthawi yoti akhoza ambokhulupirira anthu ali ma disabilities ena kuti aliyense akhoza kuti kuti aliyense akhoza kutha, Yeah. asamangoona ngati kuti mmene ulili iweyo sungathe. Sungathe, ndi zinthu Nakubadwa olephera basi, nokuti amene alili awo abasi anabadwa choncho. Anabadwa choncho. Ndimafuna kuti no ndizapange chinthu chapamwamba zoti no ndikamayimba kati gospel kuti ndizikamatsimusa anthu aja, azitha kudziwa zoti mama gezi ngati awo makhaso talent. Makhaso talent. Yeah. Ah, okay. Yeah. Chabwino, ndi ma challenges ena amene umakhala mwina ukukumana nawo? Okay, ma challenges ena amene makhala ndikumana nawo kuti mwina make anthu ambiri amakonda kukayikira. Kukayikira, it's like ngatimo akuona uli pamalo, akuyitana pamalo paja, then sakukudziwa. Ndiye kuti chifukwa choti sakukudziwa kuti umapanga chani, amayamba kukayikira ndikuti ah, mana ine fana uyu sangapange basi, kamba kuponya miyala. Komano zimazazindikirika nokuti ah, kodi sauboma tani sogoloko after tapanga zinthu zimene anthu aonano kuti ah, kodi fana iso akhoza kukwanise. Akhoza kukwanisa, akhoza kutene. Okuti ife ngati ako TV titanena kuti tikutengereni ku studio kwathu, tikajambule mwina, nakasi mwanena kuti mukupanga work Album. Album. Yeah. Nde mwina ife titakhala kuti tapanga support kunena kuti inuyo mubwere ku studio kwathu muzajambule nyimbo imodzi ulere, zotheka ndithu? Ndipo kunditengera ku studio kwanu zajambula nyimbo imodzi ulere izakhala yotheka, ndipo ni nyimbo yapamwambaso, sinanga ndindironso. Chabwino, nde ifeyo ngati ako TV panopa, chabwino, tinenenso pagulu pathu kuti chabwino, tikutengerani kuma studio kwathu wiki yomwe ikubwerayi, tikutengerani kuma studio kwathu tipange work nyimbo imodzi, anthu ayione kuti ngati tikuyamba nyimbo imeneyo, ndiye kuti anthu ena apange chachikulukulu kuti Kupitiriza. Apitirizeni kuchokera pati? Chabwino. Kuchokera pamene popo. Mwamvatu. Chabwino. Komanso Ifenso tithokoze. Tithokoze. Chabwino. Ineyo ndakondwera kwambiri, ndasangalala kuti unatilola kubwera kuzacheza nawe. Komanso tikhulupirira kuti khumbo lako ndi zomwe Mulungu akufuna kuti zichitike pamoyo wako zichitika ndithu. Ndipo kumwamba kumapanga zaidi. Tauzeni sona anthu amve kuti chani? Ngati kumwamba kumapanga zaidi. Daliso kakhala kuti ndi wanga, palibe angatemberere. Palibe angatemberere. Ndipo sinimadandaula ayi, ndimazoza kuti nthawi yanga ikubwera, zizatheka, zizapita patsogolo, ndipo ndizaboleza, zakhalanso chitsanzo cha ena. Umu ndi mmene tachezera lero mamawa uno ndi Saube. Kwa ena nonse amene mukutionera panopa, amene muli ndi kuthekera kunena kuti ah, Saube wanena kuti akutulusa album, ife tikhoza kuponya mwina kandalama kena kake kokuti album yake itheke, tatenoni manambala amene akuyenda pasiwo, tapangani choncho kuti ifenso ngati ako TV amene tingakwanise kuti kunena kuti mwina timtengere ku studio kwina kuposera ku studio kwathuwo, tikhoza kukalipira anthu amenewo, tipange zokuti chaka chinocho chikamatha album ikhale kuti atani? Yatuluka. Yatuluka. Yatheka, tonse timuone Saube akukayimba ku America. Khumbo langa ilo. Khalani pompo pamene tikupitiriza programu yathu ya Morning Live.